Kumna, ntaw. I'll speak in English, and at the same time, I will speak in Rongmei dialect too. Kumna English ni sa, Ruanglat ni sa twna kumna, karuna kumna lat hei sa ni mei the. Ai ruina chamdalou bammei tuang speech hei kumna, duina kumna, tiilou ni e. Respected leaders of Zeliangrong civil society organizations, kindred tribes, intellectual, well-wishers, ladies and gentlemen, I stand here to greet you and convey my gratitude for your constant support and valuable presence on this rising day. I pay my revolutionary salute and homage to all our valiant patriots and warriors who have sacrificed their dear lives and paid the price of our freedom. And also I salute and acknowledge with gratitude to all my fellow patriots and comrades for your strong and indomitable stand and contributions that has brought about the progress and success up to this far. Gangna bam gaymei, Zeliangrongmei tuang civil organization tuang kapi kaga guay, khatni Zeliangrong kindred tribes twna sa e, aniu hei sangaymei tuang zat ti akhat e, kalam tu Zeliangrong tuang kindred tribes twna sa bi ganv khou, aniu ruina nomenclature ruina Zeliangrong twna sa twna, Zemei, Liangmei, Ruangmei na tu kumna aniu rui la bam twna e, Zeliangrong twna sa kani tu, taw Zeliangrong kindred peoples guay ti kazauh ngam the twmei tuang tei aniu kumna thayna e. Hei zaeng khou ruina kindred tribes na sa thei, Zemei, Liangmei, Ruangmei, Inpui, hamhmei thei Chiru, hamhmei thei Kharam, or hamhmei thei Koireng, or hamhmei thei Hmar, Kuki, kumna ki even Khasi phau hei aniu tuang kandih lung guay lungna bam e. Mi guay hei aniu tuang kindred tribes e twna sa twna kai mak ge. Mi hamh makmei baihmei ni kasek nai ta di he. Mi guay tei mention sw mak bam khwan sini, taw sa pat kanmei guay ti thu, aniu le twna diangmei, aniu le twna akhatna swmei zat guay the, Zeliangrong kindred tribes the twmei meic guayna kumna thaylou kho. Kumna meic guayna kaniw ta chakhwang swmei swna aniu kaniw tuang phey guayna kumna dalouna bam tuang e. Zeliangrong kindred tribes meic guayna kariuna aniu tuang kandih kasiam nina de. Nation building is a collective responsibility. Sa kumna aniu tuang kandih kasiam hei meic guayna kariuna kasiam cham nina de twmei tuang lat hei aniu ni kau ranna kauna bam tuang e. Ryanra bi ganv khou ni bou tu chamlou kho. Ravguangc rui zianna solution ngamna puni meic guayna mei bi bangna zan tu chamna aniu lungc nina de twmei tuang lat hei. Mi tuang tammei twn tei asei meic guayna kariu lana sei Zeliangrong United Front twn hei Zemei, Liangmei, Ruangmei, Puimei, Chirumei, Karammei, baihbaihmei tuang zat azuh ni kariuna aniu kumna tana bam tuang e twmei tuang puat tei meic guayna thaylou khang ni kumna ai translate ti kumna sw saengmei nai kumna kaga laalou twna the. Khatni intellectual azuh ni kumna aniu pang khou bam e, aniu ta zianmei, well wishers, zian kunna zianlou bammei maansei azuh ni aniu pang khou ganglouna bam e twmei how e. Khatni chakhwang swmei tu ganv azuh guangna bammei guay, ladies and gentlemen, English mei khou sa ta sam mak kumna sa twna the, mi hei meic guayna ta the. Nangniw guay hu khou asei ai dingtowmei hei mpeyna khang pianmei, khatni nangniw hu khou thuanc kumei kalam thu nangniw tuang constant support, kaganv kathuicna khou nangniw tak mana support swlouna bammei khang ta ti hei, khatni asei tuang tingmik khou nangniw guanglou dat twna bammei khang ta ti hei atuang gratitude, thuanc kumei sadauhlou nimei tuang the. Khatni tat rey kanmei, kapanty kat patlou kanmei martyrs guay ta ni ai kumna chakhwang swmei tuang latkaeng hei kumna salou nimei tuang e. Karup karian swmei guay ruina kaladau tei condolence salute, condolence message salute kumna tii kan e. Kaniw tat rey bam kan sini, kaniw tuang zay paan rui aniu ni zena khat thu aniu tuang rights, aniu tuang freedom, aniu phang biu rapmei tuang rights tei aniu phang puni de twmei tuang lwm gaymei naina asei aniu meic guayna ruina khwanna bam tuang e. Kaniw pam khou aniu tuang freedom khang ruina kaniw ruina kat patlou kamei tuang, kaniw ruina kaman tiilou kamei khang ta tei kaniw ta ni atuang salute kumna tiimei tuang e. Ma kadai swna taw taw ai le twna taanc chamna bammei atuang colleagues guay, Kadai swna atuang General Secretary, ryanramei ganv khou, nungaimei ganv khou, zaengsimei ganv khou, kaimei kumei azuh ariumei tuang ganv khou, financial problems azuh naimei tuang ganv khou, puan chammei kumna kamei bou du cham makna bammei akhat re, kamei ta ni special swna kata ni kumna thuanc kulou nimei tuang e. Khatni atuang cabinets guay, atuang colleagues guay, kaimei kumei, maansei raumei hamh mak ge, maansei gaymei tuang lat hamh mak ge, hamhmei thei khou sw khoulai gaymei tuang pari hamh mak ge. Aniu chwn cham lat chammei nai bi ganv khou, suai mana pumtan thu gang kani tuang de twmei tuang lungning tei phungclouna meic guayna puat hit azuh phungc chamlou bammei guay ta ni asei hei kanganv makna thuanc kumei lou ka tuang e. Khatni atuang Zeliangrong Tiger Force tuang rihmei, Deputy Chief khou rui kaimei, privates nganv kaimei guay ta ni ai kumna kaniw ta thuanc kumei ndauhmei tuang e. Khatni Zeliangrong United Front, ZUF tuang members guay, thiammei daihmei kaguayna ta ni kumna kaniw ta ni thuanc kumei ndauhmei tuang e. ZUF khatni ZTF twmei ganv khou tabui tuang cho twmei confusion nai bam nuh e. ZUF samei ruina aniu organisation tuang, hamhmei thei government tuang zanc e, Zeliangrong United Front twmei hei. Zeliangrong Tiger Force, ZTF samei tu military wings tuang, armed wings tuang, kum sa ta wings akhat de twmei tuang, twmei guayna confusion nailou ri khou, kaniw team kanei lan cho tu kummei tuang, thow kummei tu ning kaguangmei ganv ni nai, akhatna de, khat ruina army tuang wings de, khat ruina administration block khou bammei tuang e twmei tuang puat tini meic guayna thaylou khou, meic guayna kaniw tuang thei hanmei tuang makna, khatni kaniw tuang contribution paan ruina asei heikummei tuang progress nai thaumei, khatni success swmei twna sa ta khou, mi tuang stage gangmei hei kaniw tuang contribution paan ruina e twmei hei kaniw ta ai thuanc ku mak ngam mana kumna ai thuanc kumei ndauhloumei tuang e. And I am immensely happy to be with you all on this auspicious moment. On this day, the right and hope of our people have been reasserted and made known to India from this part of the region after India's independence. The Zeliangrong Revolutionary Government was formed to demonstrate a protest over India's long negligence and denial of our rights for many decades. Our fight is not with the Nagas, but whosoever opposes us. We have cleared our path, defended our coast and land. We have withstood the test of time. We have come this far with defensive measures and restrained offensive measures. Kumna mpeyna khang neihlamei, meic lungning sing ruina neihlamei asei tuang tingmik khou meic guayna ta kadam la samei hei mpeyna khang pianmei the. Kumna asei tuang tingmik khou hei aniu tuang right, khatni aniu tuang hope, aniu tuang machun, aniu ruina lwmgayna bammei hei reassert sw danmei samei tu kaluai dana aniu phu thau damei twna sa khou, kaluai dana kandihmei tuang Indiamei phu hu khou kaluai dana tithaylou datmei tuang kadaw chamei laa towmei tuang akhat re. Indiamei independence phang taimei ta, Indiamei independence phang makmei hu nungc ruina Zeliangrongmei tuang political movement tu tat gang tang duina, Haipou Jadonang ganv ruina, Haipei Rani le kaniw tuang kin ruina Zeliangrongmei tuang movement tu kumna tat kaina bam tuang ni the. Kumna 1947 khou Indiamei rui independence phang dat lana, gang natmei tang khou ni Zeliangrongmei tuang political issue hei kumna aniu kaganv thu assert sw tan ta gang tuang de. Kummei sw kiu kaganv kasa khang aniu kumna thei keylouna bampui zaeng khou ruina, kaluai dana asei reassert twna samei khou plat di ta, kaluai dana aniu ni heikummei de, aniu khang ni aniu tuang dam nai de, aniu tuang rights tei tina fulfill swlou o, people's aspiration tei tii thungclou o, people's tuang dreams tei tina thungclou o. Mi hei aniu pui nei Rani Gaidinliu ruina memorandum submit swlouna tan ngam kamei tuang taanv de twmei tuang puat hei aniu sa kaluai dat dat dana kumna sana bammei tuang e. Hei zaeng ruina kaganv tingsaengna Indiamei ta aniu athung ngang the. ZUF form swmei, revolutionary government khat form swmei tabui khang cho, rih phian akhat sin thauna, bui bang sin thauna aniu ni tu thaumei tabui tuang khang cho twna sa thei, Indiamei rui kaganv tingsaeng aniu ta neglect swlou pui zaeng, aniu pianmei twmei tuang show sw khang ruina, demonstrate swlou khang ruina, Zeliangrong United Front hei bui bang hei sin thau tuang e, tamei twna sa khou aniu lat khou sa thei, heikum tuang e twmei tuang puat tini meic guayna thaylou khou, kaganv tingsaengna Government of India ruina aniu ta deny swloumei tuang, khatni neglect swlou zumei tuang nai gang kan e. Ki mi khou mi lungc khou hei aniu cham khou lala mi thau kummei nai de the. Nagamei guay ruina e, Naga National Movement ta oppose swmei de, Zeliangrong United Front ta kummei tuang mpeyna, kiram ram makmei tuang la ni sa bammei ni mpeyna nai e. Mi tuang twn da ai ruina clear swlou nimei, sa thalou nimei thu, Our fight is not with the Nagas, but whosoever opposes us. Mei tuang thu aniu thay thalou khou, Nagamei ta aniu oppose sw khang ruina aniu taanv bam tram e, Nagamei ta agay agi khang ruina, athung khang ruina, aniu ZUF kasiam tram mak ge. Tiki thu, thau thau bam puni, Nagamei bam puni, Indiamei bam puni, Zeliangrongmei tuang political rights ta understand swlou makmei kam thu aniu oppose sw puni pla ta. Ganv khat ta si aniu ruina pat lana, akum sa ne, offensive measures la thauna aniu swlou tuang khat si mai na. Defensive rana de sei phaumei lung khou. Indiamei ruina kathau, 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 Henglep kathau tangna, Mizoram border kathau tang, luang pung kam, dui bak gay gaymei, dui nai pung e twmei tuang ram pung kam hei, bomb tha, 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 thana, katham gaymei hei. Duploupui bam mana, kau ram thu aniu dup tang na tuang the. Mi luan khou sa di thu, chana puna swmei, or namei thei, aniu nam kai kai swna lungc bammei, Kukimei guay tei ni ai thu, mathuanc khou e twmei tuang latkaeng salou nimei tuang e. Kaniw paan ruina, dup kailoumei bam, dungc kailoumei bam, tuzangmei tuang, kadaw chamei tiilou phuna sei, ringcthau dana kaphat ku dana sei hei, meic guayna ding cham nana, Government of India le, Zeliangrongmei tuang, pari khou ra cham nuh the twmei tuang sei, gangmei samei hei, Kuki tuang contribution nai e twmei tuang lat bam ni, ai kumna, salou nimei tuang e. Hei zaeng khou ruina, kaganv kathuicna khou aniu, ryanramei tuang ganv azuh hei, test azuh sw gang ka the, khaeng gang the, bap the, thay the. Kummei sw ki thu, aniu akhaengmei paan rui twna sa da khou, asei nganvmei lung khou, defensive measures, NSCN zat tu ruina sw gang the, Indian Army zat tu rui sw gang the, khou hei baih baihmei zat tu rui kumna, kazat kazat angle azuh rui thut gangmei ganv khou, aniu defensive measures hei kumna, lana kumna gang tuang he. Ki thu aniu ruina, Tangkhulmei kala la tu mak ge, Ukhrul tu rih sw ta tuang mak ge. Namei thei Chandel zat tu, Ananmei guay twna sa ra khou, Lamkangmei guay, Maringmei guay nuhmei twna aniu tana, Chandel zat tu sw sw rih sw tamei tuang mak ge. Kaumei nuh mak ge, Churachandpur tana aniu rih sw ta tuang khat si mai pla ta. Or namei thei Nagaland zat tu gang lana, sei hei Eastern Naga mpeyna nai, sei ENPO guay ruina, Eastern Naga People's Organization guay ruina, mpeyna mukna bammei di kuna, aniu ani, Government of India rui tii zimei tuang, tii ni twmei tuang sei, muk ranna, muk twna Indiamei sei, ENPO hang tu ramh khat ta tii ni hei tuang promise sw bam ni ne. Hei kummei guay tuang di nuhmei twna aniu tana oppose swloumei tuang mak e pla di da, offensive swmei tuang taanv aniu khat sini taloumei tuang mak ge. Mi hei ni aniu understand swlou khou twmei hei, ai kumna sadauhlou nimei tuang e. So today, on this historic occasion, I am pleased to make a general official declaration that the name of the Central Council headquarters of ZUF shall be called and known as Camp Mount Ararat henceforth. We have chosen the name Ararat, the name of a mountain where the Ark of Noah rested after the flood. With similar implication, after much struggle and suffering for our motherland, we have attained our status on vintage ground for final settlement of our political aspiration. Kumna asei hei kummei tuang tingmik, mpeyna khang historic swmei tuang tingmik khou hei, hei kummei tuang mung khou hei, ai ruina kandihmei guay hu khou sadauh patlou ni e, kaudauhlou ni e, samei thu, asei, aniu tuang council headquarter, aniu tuang council headquarter, asei aniu na bamna bammei tuang designated camp, zanc hei, kaganv mpeyna phu lana tabui tuang zanc ruina aniu khang, kazi puni cho samei tuang phu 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 mei tang ruina Mount Ararat twmei tuang zanc hei phu tow khwan e. Hei zaeng khou ruina Noah tuang duidai khou maansei ni khouringh khou na bam puni, kumna mpeyna khang tum kanmei, kamut kanmei kanmei tuang pary tei aniu Bible khou ni kumna pa tow e. Kummei cho tiki thu, duidai tei, kang kei datmei tuang tang khou, taw sana bammei tuang, Ararat singbut khou tei Noah tuang hi thek kailou dat kan e. Mi tuang bam khou tei na maansei tuang human race sa ni ni, or namei tei khouringh khouna guay king ku pat dat kamei. Hamei tei maansei bam puni multiply sw pat dat kamei tei mi tuang bam khou tei thek kailou twna kum pat kan tuang e twmei tuang pary tei ni kumna base swna twna samei ta the. Mi khou, mi tuang Noah kai tuang pary khou rui na lapatlouna mi tuang kem zanc hei Mount Ararat twna ma thuan di kho twna cabinet guay rui na approve swloumei le kazauhna asei 25th February 2023 pui nai hei Zeliangrong United Front tuang 13th Raising Day pui nai hei kanimei guay hu khou, gangna bammei guay hu khou mi tuang kem zanc hei Mount Ararat twna thay puni the, kaw puni the twmei tuang lat bam tei meic guayna khou ni tithay kasuakloumei tuang e. Kumna, we have resolved and maintained times and again to exercise an accommodative and collective policy to take all the people on board. With truthfulness and faithfulness committed to our cause, I declare before God and man a general pardon and forgiveness to all who have betrayed and hindered our cause in the past. To all the Naga national workers and to some Zeliangrong who misread us and caused us much pain and hindrances, may God forgive and forgo all our past sins and mistakes with all hearts and grudges committed against ourselves and each other. Kumna kaganv kathuina khou Zeliangrong United Front rui na resolved kaluai dat datna latding lana bam e, khatni maintain swna bam e, aniu piuna bam e twna samei kaba thu, ngammei kam Zeliangrong United Front na rui na Zeliangrongmei tuang political issue hei tina fulfill sw ngam tram mak ge. Hei zaeng rui na accommodative, meic guayna kariu lana tup lata, meic guayna gang kariu lana, khatni collective policy tabui tuang sw thei aniu tuang Zeliangrongmei tuang political movement hei zaymei lungc khou settlement phungc gang puni cho samei hei policy kazat kazat meic guayna rui phungc gangna taanc cham nina ding e twmei tuang chwn tei aniu khou naina bammei tuang e. Mi khang tw rui na kaganv kathuina meic guayna mei board akhat khou, hi akhat khou meic guayna dungc chamna tat khang twmei tuang platform kadaw chamei tei meic guayna khang naina bam de. ZUF karana rui kaning swna Zeliangrongmei tuang movement khou tat khang ram mak ge twmei tuang lat bam tini meic guayna hu khou kumna sa thaloumei tuang e. Kumna thukmei akhat dat rui na mi tuang movement khang rui tan tatgutmei tuang ganv khou katuakmei azuh ni pat mak tuang ram mak khe. Hei zaeng rui na ai rui na khuayloumei azuh ni naimei ta tei kuaklou khang maap swlou padi khang ni kumna ai zaenghuaymei tuang e. Mei ta mei ta twna ai pan mak ge. Khat khat ta public guay ta ni ai laaloumei azuh nai bam khwang de. Or namei tei revolutionary group azuh bai naimei ta ni ai suailoumei azuh ni nai bam kan de. Mi guay ta re ai sa bammei hei. Hei zaeng rui na atuang suaimei guay, atuang riphian guay rui na suailoumei tuang azuh nai bam puni, meic guayna rui na ni maap swlou pung e twmei tuang lwm gaymei e. Khatni taanc khuaylou kanmei azuh naimei thow kumhmei chana puna, ruprian, champan, chamgay, or namei tei riphian baihmei azuh rui na ni aniu tuang cause ta ti hei disturb sw lana tii katuakmei azuh naimei guay ta ni aniu kumna kuaklou e twmei tuang lat bam ni kumna salou nimei tuang e. Tat kamei tuang ganv khou, thau kamei tuang ganv khou Naga national workers guay zat thu rui bam kan do, namei tei Zeliangrongmei cham rui bam puni misread kathay laalouna plata aniu tuang tat gut bammei tuang chaeng ta ti hei zauc laalouna tat bammei tuang azuh ni mak tram mak ge. Meic rammei ta sa bam na hei aniu kaikhunc lungc na sini aniu ta how laalouna bammei tuang maansei azuh ni nai e. Mi guay ta ni aniu muh keylou e, muh keylouna bam e, kuaklouna bam e twmei tuang lat bam hei meic guayna bam khou kumna sadauhlou nimei tuang e. Tat kamei tuang khuay guay aniu taloumei khatni taanc suailou kanmei azuh naimei guay ta ti hei lungning khou pianloumei azuh nailou kanmei, lungnut azuh nailou kanmei khatni khat le khat kakhou guang tang makmei azuh swlou kanmei kaguay ta tei meic guayna kuak karina lungmei samei hei aniu thau e twmei tuang lat bam hei ni kumna ai baenglou nimei tuang e. So I, on behalf of all the ranks and files of ZUF, acknowledge to all the families, parents and relatives whose sons have been sacrificed and martyred that Their contributions have been well recorded with gratitude in the pages of our history. Zeliangrong United Front tuang rank and files kaguay tuang behalf khou ruina, thiammei daihmei kaguayna tuang behalf khou ruina, asei ai salou ni e samei thu, aniu tuang movement khang ruina, aniu tuang cause khang ruina, kazei kailou kanmei, zianmei, chana puna swmei, ruprian swmei, champan chamgay swmei azuh nai the. Kasing hei more than 30 plus. Aniu ruina division kasaek nai lana, aniu kaikhunc khatna lungc khou ruina, A pat da gua, B pat da gua tu kummei tuang, aniu splitting swna lungcmei tuang kaganv kasaek ni kumna nailou kan e. Mi tuang ganv khou, khat biak thari bam puni, khat biak thari bam puni, maklou kanmei guay ta tei, aniu gu sw ga swmei tuang makna, kakandih khang theilou kanmei kaguay ta tei, we have to be recorded in our history twmei tuang lat bam hei aniu kau rana kau bam tuang e. A tuang, B tuang, C tuang la aniu khou khat sina, phungc pat bam khang kalam mak e. Kakandih khang theilou kanmei guay ta chakhwang swloumei twmei hei aniu tuang thau de twmei tuang lat bam hei aniu sana bam tuang e. Hei zaeng ruina asei thowkumhmei, zianmei, tat rey kanmei tuang, champan chamgay, ruprian guay tuang, family guay gang bam nuh e, kariang karuai guay gang bam nuh e, hamhmei tei karup karian azuh gang bam nuh e. Mi guay hu khou thanna sadauhlou tuang e samei thu, kaniw ruina kat patlou kanmei tuang zeiman tei adauh tu nungc sini aniu tima lak e twmei tuang lat bam hei salou nimei tuang e. Aniu tuang Zeliangrongmei tuang history khou, in the pages of our history, it will be well recorded. Record swlouna bam e. Zaeng na khat pi nungc thu, mipu mei yang ruina, mi na ruina, kummei pou ruina, heikumlou tipui zaeng rui asei Zeliangrongmei tuang ning swmei twmei phang tuang ning e twna kaniw ta ti hei national workers akhat tuang list khou taw dai akhat khou hylouna kanihmei guay ruina mung makna bam khang kaniw ta Zeliangrong United Front ruina kaniw ta ti always in priority, number one khou kaniw ta kumna louna bam e twmei tuang puat tei kumna kanihmei guay hu khou kumna dindauhloumei tuang e. Lungning daiclou pu o, zianmei kaikhunhmei guay. Karup karian gang bam puni, rianguay guay gang bam puni. Sai thu ana bam mak hi ke, akaina bam mak hi ke, ataw bam mak hi ke twmei zaeng aniu thay dat mak khe twmei tuang swlou rio. Ringna bammei guay hei nang taw nang na rana de. Tat rey kanmei guay ruina ganlou duhmei tuang tawna guay rana ta ganruloumei tuang makna nangniw tuang ravsuai rui hamhmei thei kaganv kathuicna khou nangniw tuang advice gaymei ruina nangniw tuang chamcheiloumei tuang latkaeng ta khwanna bammei guay ta ti hei ganlou rio twmei tuang latkaeng hei kumna salou nimei tuang the. I affirmed and reassure our people that we have never failed our commitment and will not fail our people. We have gained positive momentum with the Government of India and established a term of understanding and agreement. We have paved the way for political talk and settlement by entering into a term of cessation of operation agreement. Understand that our issues in terms of agreement covers all Zeliangrong inhabited areas and land. Mi tuang de kumna ai tina salou rey ni e. Kanihmei guay hu khou kaluai tana ai sa thanlou ni e twna samei kaba thu, tat kamei ganv khou ni aniu tuang zat ta aniu betray sw ne, aniu tuang self interest na khou, aniu kahawmei tuang twn na khou tat ne twmei tuang chwn naina ni gang kan mak e. Betray sw lak e samei tuang chwn hei aniu kumna nai gang e. Kumna taw ni aniu tuang peoples ta ti hei ganlou duna aniu rana kum tat tiluai the twmei tuang chwn dei aniu khou mak e twmei tuang lat bam tei aniu than thiak thiakna salou nimei tuang e. Rav rui zianlouna aniu taw thu Government of India le twna understanding gaymei kumna phungc nganglou the. Solution namei de mei thu kanihmei guay rui lalaimei tuang nai. Ai, Mister Jang Chui and team, kaniw rana ruina kuram kuramhmei phungc ngangna sei sw bam san di oi twna sa bammei khwan ni mpeyna chu e. Sa bam kanu tho twna aniu ni counter sw bam mak ge sei nganvmei lung khou. Tiki thu meic guay tu rui thay thanlou khang mi thu solution ram mak ge. Just pheybaanv thauna, susu rih suna, pari rana makpui zaeng khou ruina bui bang mun khiaulouna Government of India le twna Zeliangrongmei khou tabui kahawna cho, nang kahawmei khou officially table khou dungc kaina pari ra khou twmei tuang foundation platform tiilou tuang na de twmei tuang puat twn tei meic guayna muhlou riu twmei tuang lat bam hei ai salou nimei tuang the. Hei zaeng ruina sei thu understanding gaymei gang lana cessation of operation agreement hei kumna sign swlouna gang tuang e. house number 119 in the Home Minister's office. This agreement was signed on 27th December 2022. Mpeyna Government of India tuang representative rui samei tuang lat nai e, Sangay e, Zeliangrongmei tuang rihphian guay thi le. Nangniw mpeyna kha historic swmei tuang tingmik akhat e. Rihphian mpeyna gayna nai e. Government of India le twna Suspension of Operation sign sw kamei nai e, or kazat kazat katuang katuang term baina sign sw kamei mpeyna nai. Tiki thu kaniw asei tuang office khou rihphian arey liangmei, house number 119, Home Minister, Home Ministry tuang office khou guna talk sw ngal kena sign swmei. This is the only first underground groups who came to sign this agreement in house number 119. Mi hei kaniw tuang lat kumna kawdauh kamei tuang lat nai. Hei zaeng khou na asei nangniw Sangaymei the, Kungsaimei guay ta agreement azuh sign sw de. Khou hei Dima Hasaomei tuang group azuh nai de, Karbimei tuang underground group azuh nai de, namei Meghalaya za tu ni kumna underground group azuh nai de. North East khou mpeyna khang revolutionary group si mpeyna gayna nai na. Kaniw le twna swna kamei tuang signing tuang system le aniu tuang hei mpeyna khang bai tap tamei tuang sw e twmei tuang hei aniu rui na how patmei tuang naimei kani kaniw muang kahak rui na ni kumna dawlou khwan e. Hei zaeng khou rui na zaymei lungc khou Zeliangrongmei guay thiu le. Asei house number 119 khou gaymei tuang pri ra ta khou ta nuhloumei kum, asan makmei lungc khou within no time, within a short period of time, gang dungc cham dat lana solution tuang, Zeliangrongmei tuang political settlement tuang suai sw datmei tuang bam sw khou de, mi tuang bam khou twmei hei Home Ministry tuang representative rui na kumna aniu khou kadihlou khwan e. Kumna mei khou hei ai thuanc kulou nimei ni mpeyna ma nai Government of India za thun e. Kummei sw tiki thu taw, sa kei kamei tuang twn khou ta ai tina sa sualou kamei hei. Mi kiu thu, ai, Manipur khou na tiki sign sw kamei twmei tuang lat ni sa bam na muay the. Kiu thu ceasefire sign swmei, cessation of operation sign swmei mi tuang pri hei ai ra ti thu, sa nunc dungc thang si dungc luai dat plak khe kalam nu, more than 10 times tingkum khat hianna informal talks sw gang guay na, mi tuang signing sw gang rui na, mi tuang kaimei kumei argument sw gangmei agi gangmei tuang guay hei kum tiam dai kum tiam na aniu kum sa e, kaniw rui kum daw da rui kummei twmei guay ra ti thu sei luai ngam ni tu ram khe. Hei zaeng mi guay tei ganlou duna, ai rui salou nimei tu, Manipur khou na tei Zeliangrongmei tuang issue phungc thauna bammei twna samei tuang twn tei ai clarify swlou ni nai. Kalam tu, ceasefire hei Manipur na khou tipui zaeng khou rui na, Manipur khang na tiki sw bammei hei twmei tuang puat tei meic guayna rui na ningna bammei ni nai bi zaeng khou na mei tei salou ni e samei tu. Mi tuang signing sw namei ganv khou ni Assam tuang representative kazauh, Manipur tuang, Nagaland tuang representative azuh kazauh nga le kina nuh bo nuh ma. Contents of the agreement, agreement khou hylou bammei khou aniu sign sw nuh tha, la nuh tha, la nuh mang twmei tuang puat hei nai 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 nga le kina, nuh the ni mei pha mo, nuh the twna approve swloumei tang rui na aniu sign sw ta tuang de. Aniu ning ning na khou gay ding thu, gay ma ding e, mei zanc ni si e gay ta aniu sw ta tuang mei twmei tuang lat bam ti kumna salou nimei tuang e. Hei zaeng khou rui than thiak thiakna aniu tuang agreement khou kazauhmei tuang lat bam tei tabui cho twna sai di thu, si, issues in terms of agreement covers all Zeliangrong inhabited areas and land. Samei de, Zeliangrong inhabited areas twna sa di thu, Assam, Manipur, Nagaland tei ni. Mi hamh makmei aniu sa lang la khang baihmei mak kena plat tei da. Aniu naimei tuang kandih bam guay khou tei, Zeliangrong khatni kindred tribes guay rui lumei tuang bam guay khang ti the, asei sign swmei tuang agreement hei twmei tuang lat bam tei bak bena naimei tuang the twmei meic guayna khou kumna salou nimei tuang e. Kumna, and we acknowledge with gratitude to Government of India under the leadership of Shri Narendra Modi ji, Honorable Prime Minister, and Shri Amit Shah ji, Honorable Home Minister, Government of India, for their ready and willingness to resolve our genuine issues. Government of India tuang kapi swna bammei, India ta singna bammei twna sai thei Prime Minister Narendra Modi the. Khatni kakhum khou bai zat ta zauna mukna bammei thow sw sa di tu Amit Shah ta di the, Home Minister. Kanei tuang approval khou na, asei Zeliangrongmei ta ti hei, pari ra tho, kaniw khou tabui kahaw lan cho, informal talks khang kau tho, pari ra tho twna, AK Mishra, asei NSCN-IM tuang interlocutor, khatni Naga National Political Groups, NNPGs tuang interlocutor swna bammei AK Mishra. Mi pu ta ti hei Government of India ruina dulouna, kamei ruina aniu ta invite swna pari kumna ra khang tuang e. Nangniw tuang team daina nai, meic gayna aniu sw riu e. Kummei sw kadai swna, team tuang leader ta ruina kumna mention sw tinai. Mi hei, kaning ning swna AK Mishra rang ruina, hamhmei thei, how howmei rang sw nuh tuang hamhmei na. Government of India tuang kapi kaga swmei ruina nuhloumei tuang approve tang. Aniu memorandum azuh ni ti e. Memorandum tiimei tuang puat khou tei, we have acknowledged your grievances twna kaniw seal dianglou e aniu tuang memorandum khou. Prime Minister Office ruina. Nangniw tuang grievances tei acknowledge sw the. So now you can go and talk with the government of, I mean, Home Ministry. Twmei tuang hei Prime Minister tuang PMO office ruina forward swlouna Home Ministry tuang initiative bang khou mathang, mathang, mathang agent azuh du gang lana aniu hei kumna pari rana asei hei mi tuang level khou gang tuang e. Hei zaeng khou ruina kanei ta thuanc ku mak ngam mak ge, kanei tuang initiative paan ruina asei hei, heikummei tuang signing hei aniu laatow tuang e. Kumna kanei kumna hei pei rani tuang movement ta tu chakhwang swlou nina ding e twmei tuang hei ni, kanei tuang chwn naina bammei khou tei kanei ta thuanc kumei nawmei tuang e. Kumna akhat ai ruina mention swlou da nimei tu thow cho twna sa tei, we also expressed our earnest gratitude to Shri N Biren Singh, Honourable Chief Minister, Government of Manipur, for his wisdom and constant initiative towards making all possible arrangement for settling a secure designated camps and for all other necessary assistance made. Chief Minister, Manipur tuang Chief Minister Shri N Biren Singh ta thuanc kulou nimei tuang lat bam tu tabui cho. Kamei tu Manipur tuang Chief Minister na tiki Assam tuang na mak, Nagaland tuang na mak twmei tuang mansei guay tuang ning bam nai bam nuh e. Tiki thu, kamei ta thuanc kuloumei samei khou, ceasefire hei state kathumh ta cover sw twna aniu samei tuang ganv khou, that is not possible twmei hei Government of India tuang response e. Kalam tu, NSCN tuang ni Naga Nation kapwm tuang puat hei phungna bammei, NSCN tuang ceasefire ni only within the state of Nagaland. Nagaland tuang state khou na de ceasefire cover swmei. Kummei sw kathumh Nagamei Manipur khou ni Assam khou ni lung ta pi zaeng khou na, kaniw ni illegal sw bam sini tu Manipur khou ni kaniw tat bam de. Assam khou ni tat bam de. Ceasefire tu only Nagaland khou na tu. Likewise, Zeliangrong United Front ni, Zeliangrongmei tuang ni, Zeliangrong inhabited areas khou ceasefire tiu sa ti thu, that is not possible. Taw taw khang swna, kadingna khoumei ti thu, paengthuak ngammei tuang ta na mak khe. Assam government ta kasu dat puni hei, Nagaland government ta kasu dat puni hei, Manipur government ta kasu dat puni hei. Kading khat khoumei ti phungc gang twmei thu, mei thu gang ta ngam mak khe. Riphian baih baihmei khang ni mei tuang system ti tii mak khe. NNPGs khang ni mei tuang system tii mak khe. NSCN khang ni mei tuang system tii mak khe. Nangniw khang ni tii ngam e. Twmei tuang bangc khou, kumna gi gang nga la kena. Gay the kummei ti thu, Assam khou la ni bo, Nagaland la ni bo, ceasefire khou twmei tuang lat ni, mpeyna gimei tang khou. Taw taw swna thu, aniu form sw thaumei ni, Manipur khou ruina, sw thau pi zaeng khou ruina, mi tuang bam khou, initial stage, kahouhmei tuang thak khou swna thu, Manipur khou hei kumna, ceasefire hei kumna lou rey tu khou, kumna mathang mathang aniu tuang area khou kumna extend sw pat khou twmei tuang bangc khou understanding, internal understanding ta sa mei tei. Government of India le ZUF kakhou internal understanding akhat naina mi tuang puat hei, ceasefire hei Manipur state khou kumna la tuang e. Mi tuang ganv khou Manipur state government ruina no twna sa the, aniu nuh mak dat the khou tei. Manipur tuang Chief Minister ruina no, aimei thu nuhmei twna sa pi ganv khat sina, aniu ceasefire hei la khang chaeng hei kung e. Hei zaeng rui centre rui samei tuang nai, convince the state government. If the state government says yes, we are always ready to solve your problem. Kaniw samei tuang la nai. State ruina no sa ti kumlou nina. Oi, centre ruina ramh guayna, centre di na pulap sen nut khang e twna sa. Na ning mak gay khang e na aniu katuang katuang subject naina taanv kaguayna khou. Hei zaeng ruina Manipur state government ta ti hei convince sw tho twmei tuang la. Kaniw ni convince sw puni, aniu ni sw samei tuang azuh naimei ganv khou, kai kai ku ku kumna, neinamei tuang ganv khou, Manipur tuang Chief Minister ni, understand swlouna, Zeliangrongmei tuang political issue thu theidauh nu rui nai gangmei tuang ding ke. Solution akhat tu dai bi bam thuak ding ke twmei tuang lungning tei Rav rui kasulouna ta samei da de. Kamei ni nuhlouna, heikumna aniu khang nuhloumei na hamh mana, Manipur state lung khou ceasefire nai nuh ding e twna nuhloumei na hamh mana, katuang assistance kase ni kamei khaloumei ni mpeyna nai ding e na. Mi guay ta ni ai thuanc ku mak ngam makpui zaeng khou na, kamei ta ni thuanc kumei ndauhmei tuang latkaeng hei mi guayna kabam khou kumna saloumei tuang the. Kumna ceasefire hei, amen, ceasefire sai, aniu bam bammei tuang designated camp hei Khoupum khou na pung de ta kumna ningna bam khwang e. Aniu understanding, aniu ruina nunana pari ra gangmei tuang ganv khou Government of India le twna nuna gangmei tuang lungc khou four designated camps within the state of Manipur twmei hei kumna nunalou tuang e. Noney district headquarter khou khat nai puni, Tamenglong headquarter khou khat nai puni, khatni Tausiam subdivision khou khat nai puni. Mi tang ruina Assam, Nagaland aniu rui tan ni e tw tuang nai di thu. Zeliangrongmei lung zaeng khou political mobilization khou aniu tan mak nuh mak ki. Akan nimei lung khou na aimei ti tan nuh mak di thu tabui zaeng twmei tuang pari tei tagut tapui tuang ganv khou mei thu Joint Monitoring Groups twna Government of India, ZUF, kariu nga lak na monitoring cell kasiamloumei nai, mi guay rui kaphian nga lak na free movement nai nuh khang, Assam ta khang, Nagaland ta khang namei tuang puat tei sw dat khou monitoring groups in decide sw dat khou twmei tuang understanding tei ni kumna naina bam tuang e. Mei khou Assam gangmei guay, Nagaland gangmei guay ruina misunderstand swlou riu twmei tuang puat tei kumna tithaylou nimei tuang e. It is a high hope that Government of India, with her noble sense of humanity and dignity, will resolve our long-drawn political issues of all the Zeliangrong kindred people. Let us pray and hope that God will give us the desire of our people soon in our time and generation. Aniu kin khou suai mana, aniu rui ningmei, aniu rui tammei, aniu rui kahawmei, aniu tuang political aspiration hei fulfill sw pung e twmei hei lwm e. Ravguangc khou ngangna aniu kalumna bam khou, lwm gaymei nai khou, ram guayna khou Government of India tuang noble sense and humanity maansei de kaniw ne. Zeliangrongmei tuang ryanramei tabui cho. Zaat guay pang khou sa ti tu third class status khou hun nga la bammei tuang zaat akhat di the twmei tuang hei ni Government of India rui understand sw bam e. Aniu tuang memorandum nimei tuang la ti mpeyna khang hunna bammei tuang e. Government of India ruina Rani tuang title tiilou, Rani tuang towna guay twna khou hei last class, third class tuang standard khou aniu ta hunlou tu bammei khou tabui tuang kaba cho twmei tuang lat nganv kumna kauna bam tuang e. Kumna kaniw understand swna bam e. Yes, we understand your sentiments. Hei zaeng khou na sei nangniw ta political talks khou nangniw ta nuhlou bam tuang di cho. Hei zaeng khou na official talks gang dungc pi ganv khou Zeliangrongmei khang tabui swlou bu bo Government of India ruina. Khatni nangniw kahawmei khou tabui tu twmei tuang tun thu be prepared. Chamdan thu de twmei tuang lat kadilouna aniu khou hei gangna bam tuang e. Hei zaeng khou ruina zaymei lungc khou aniu rana ruina lat sa ta ni dram mak ge Government of India khou. Zeliangrong Statehood Demand Committee aniu kasiam nga lak na meic guayna rui kariu lana Government of India ta fight sw cham khang de twmei tuang lat bam tei meic guayna khou kumna salou nimei tuang de. Zaeng khou ruina meic guayna mei chwn cham lat chammei le kazauhna taanc gut pi ganv khou aniu tuang solution tuang chaeng hei nana bam the twmei tuang lat bam hei kumna salou nimei tuang the. May this day bring us closer with stronger unity, understanding, and harmony as we march forward together with a determined demand for a just and deserving share of our rights and freedom. God bless the people. Kumna asei tuang tingmik ruina meic guayna ta bang kariuloumei sw di o, khatni pumtan hei tan hian thaumei tuang sw di o, khatni understanding gaymei, lungning alam gaymei tuang meic guayna ta tinailoumei sw di o, khatni zianmei khat le khat ta chakhwang champou luan naina lungmei tuang hungc guangloumei sw di o, khatni aniu ruina tat gutna bammei tuang chaengkam khou hei cham lana tat gut khang, khatni aniu ruina phang biu rapmei tuang aniu tuang share naina bam e, aniu tuang rights naina bam e, aniu tuang freedom tei laa khang meic guayna chamna tat gut nina de twmei tuang lat bam hei ai masalou nimei tuang the. Meic guayna ta Ravguangc ruina suaihiam tiiloumei sw diu tho. Zeliangrong ringctelo. Meic guayna pan rui sui hulou ta khou. Kumna Napoleon Bonaparte sai, a leader is a dealer in hope. Maansei khou lungning hope tii ngammei, kuaklou thaymei, forgiving nature,